Mir ginn elo erëm eng Kéier bis eraus op den Terrain an eng vun deene grousse Virstellunge vun all Kand ass jo eng Kéier op engem Pony oder op engem Päerd sëtzen. Deen Dram, dee kann an Erfëllung goen hei op der Foire Agricole, well Ponye gëtt et genuch an esouguer där, wou ee kann drop reiden. D'Lisa Jacqué hëlt eis elo mat bei den Trëppeltour um Pony. Wéi eng sinn et da, Lisa, déi een do kann bereiden? Hei sinn zwee richteg léif kleng Ponyen, déi ee ka reiden oder heemelen. Dës Schoulklass, déi elo hei bei eis ass, déi huet sech dozou decidéiert, se heemelen ze kommen. Déi zwee Ponyen hunn warscheinlech Nimm. De Speedy an den Terragon. De Speedy an den Terragon stinn dohannen. Bei mir steet d'Joëlle Pletschat, d'Proprietärin vum Reitstall bei der Mouk. An ech géif mol soen, mir gi bësselche méi no kucken, wat d'Kanner esou dierfen erliewen hei. Komm mer froe mol hei. Hues de vill geléiert haut iwwer d'Päerd? Ja. Wat hues de genee geléiert? Weess net. Wat hues du da geléiert? Weess ech net. Hei huet keen eppes geléiert. Ween huet eppes geléiert? Ech! Ech hu virun Kéi geléiert, dass se Zitzen hunn an do kënnt d'Mëllech eraus. Eng wichteg Informatioun, D'Kou gëtt Mëllech. Dass den den eelste Päerd op der Welt ass 62 Joer krut. Ah, do schingt ee ganz zefridden ze sinn. Do ass e Meedche wat gutt nogelauschtert huet. Also, d'Kanner dierfen hei eragoen an si dierfen hei, well déi Schoulklass hei gesot huet, mir wëllen d'Ponyen heemelen, dann heemelen. Wéi kënnt der bei de Pony? Wéi ee Pony hu mer hei? Hei hu mer de Speedy. A wee bass du? De Vijay. Ok. De Vijay heemelt hei de Speedy. Hues de schonn eng Kéier e Pony geheemelt a wéi fillt et sech un? Iergendwéi sou glat a bësse mëll och. Glat a bësse méi. Dat ass wierklech e léiwe Pony, eise Speedy hei. Also d'Ponye stinn hei super gedëlleg drop ze waarden, dass d'Kanner heihinner heemele kommen oder ebe reiden. Also et dierf ee sech säi groussen Dram hei beim Reitstall bei der Mouk, also Trëppeltour mam Pony erfëllen. Ech soen dir villmools Merci. Ech heemelen de Speedy nach e bësselchen an da ginn ech zréck un dech, Camille.